Hallelujah. Amen. Kivangpha uvin tuni chan geiya Pathen in taona mangkhom thei a eipui u hi eiho phatna hipon, Pathen phatna ahin. Avelin Pau Pathen kahin thangvah kit e. Itounau ana sot tah jeh in, ading thei chan Jesu minin ana ding u hitin, Bible mun khat in sim inge katin, ini le tou diu ahin, akijih thei thei ga kijih uvo. Itou chah behseh jongle imut soh ahin. Tuni hi taona ni vei hin conduct inge katin, sot lou ding ahin. Hichun conduct pa jong phat kahin pe ding ahi, ana kinep lal dan tin. Bible in sim inge khat, Isai bung 59, ana vet dauvin lang ken sim jeng katin, chang 15 bou kahin sim ding ahi. Thutah chu alhasam in, hijeh chun agilouva kona jamdoh pa chu mi neh ngam din kasemdoh e. Pakai in hiche hi amun, hiche thu hi adih a kitan lou jeh ahin, alunglhai nai sai tapoi. Pathen in phatthei boh peh tahen. Jesu minin tou taute le. Chomkhat nadin u chu nom nasah nauva. Tuni hi, session, ipi ham ni tabang taona inei ding jeh uvin. Tuhin Pathen thu a kitilkhou utin, la khat nasa u hitin, ajou teng le action khat itho ding u, aban teng le taona khat a ichai diu ahi. Tuni competition ibol diu ahi ho. Date 23 April 2024, Pathen Lhagao thuphon hin simdoh inge kate. Nangho nu noichep lai naosen tabang, kangailut kachate kakou a kavil nahiuve. Nanghon neisumil jongleu chun keiman nasumil thei himhim pouvinge. Keiya kona ngailutna dihtah cross a thisan a kahin lhatdoh uva, kichai jeng hilouva, nitina kangailutna hi akhang jingin, achal jing jinge. Tun jong nangho kikah a hiche thu hettohsah dinga keima hung kahi bouve. Nanam sung u kasepchil vah ding ahitan. Keima thutah le lhagao a eihou le eihou lou ho, hiche kah a sutoh dinga keima hung kahi bouve. Hijeh chun nakol nei jousen ana ngaiphauvin. Hiche thu hi vannoi kahoupina a jong ajaopon. Milim hou ho nagamsung uva atam jeh a, hiche hi sutoh dinga keima hung kahi. Nangho thutah a chon natam tapouve. Nangho lunggel thutah in nakisim uvin, hiche chu keima deilam thutah chu ahipoi. Pathen kamsung thusoh isimdoh u hi akidang behseh jengin Pathen loupina chang hen. Hiche bang chun Pathen Lhagao thuphon in asei bangin group ni in ikikhendoh tauve. Ajeh chu ipi ham itile, akichehna chu adihna chu hin sei inge katin, hiche lai muna nampi taona meitih konga hung pang ho hi quality, qualification anei ngai. Real education neilou chun iti mi ahil thei ding ham na. Tuna hilai muna taona hung pang ho hin quality, quantity hilouva quality anei ngai ahi. Hiche chu tukhang hi eihon dignity ti diu ham, ahilouleh ipi ham inei ho hi akichehna ding ahin, tukhang hi houbung khang, lungsetna khang, grace kiti chu ahin, Lhagao Theng in houbung avil lai ahi ti hi pom ngai ahi. Mi tamtah in apom lou jeh a Lhagao thuphon apom lou ahi. Lhagao Theng phat ahi hi het ding u ahi. Hiche Lhagao Pentecost nia hung chu Akilahdoh masanga hi Pathen Lhagao vin anom nom a eivil thei u ahi. Hichu chu itahsan u ngai, lai a hon jong, mun dang a hon jong atahsan ngai ahi. Pathen hi ihin simdoh bangin Lhagao ahin, ahouten thutah le Lhagao a ahou phat mong mong ahitai. Hijeh chun asep chil dinga keima hung kahi ati hi dih ahi. Abana hin Pathen hi atheng ahin, ama hi thilboh toh chengkhom theilou ahijeh chun Pathen hi atheng ahijeh chun eiho jouse jong atheng dinga kou ihiuve. Hallelujah. Hiche kouna jalou ahi, tunia hi boi ahi. Tampi hin sei da leng, alangkhat a chun thil khat hin sei inge katin. Hilai a chekhom ho hi koiman eipahcha hih u jongle kin themkhat hin pahcha inge kati. Pahchat mala seiset ibol uvin, eiseiset uvin, eidem siniu neu uvin na. Ahinla tunia hi keiman thutah kasei nom ahin. Koiman eisei pha hih jongle, hilai muna che jouse hi mi kitah ahiuve kati nom ahi. Hallelujah. Ajeh chu kei jong lepche ho kahipon, thu jouse jong kahipon, kitah tah a Pathen lunghol kahi. Kalhinlelna tampi um jongle mihem perfect lou kahin, jongle kathei chan a kitah ding lunggel kanei ahi. Chule, tomngai cheh ihiuve. Atomngai lou ni jong a val tao ding ham. Ni thum itao bol le mi chim ji ta. Tuna ni jong a lai, tomngai tah lai ahi. Hung taova, hung pang ho hi atomngai lou koima umlou ahi. Vannoi thil ngaisang lou ho ihiuve, kati nom e. Kei jong vannoi hi ngaisang hileng ka service kangah lou ding ahi, Pathen loupina hihen. Leiset loupina sanga Pathen loupina joh ahi ka, ama kangaisang joh ahi. Hijeh chun tuni hin, hilaiya Pathen in tuni chan geiya, lhagao mang ding le nam dinga tao thei a eikoi uva, tao jing thei a tuni chan geiya che ho hi atot jong ahipon, tengle akichem jong ahipouvin, hijeh chun ngailutna lhingset inei jeh uva, lhagao mang dinga tao ihiuve. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in athuphona chu asei chu ipi ham tia ahile, tunin nachung uva kalung alhai e, ati chu. Hallelujah. Hiche chu thil mo maimai hilou ahi. Kasopite ho, ijat isei vang uvin Pathen lhagao kiphonna hi. Hiche muna hi, kani leibol ho che theilou ahi. Dina sa uvam. Black business bol ho hung lha theilou ahi. Khamna thei a lo ho che theilou ahi lai muna hin. Chonset bol nom nalai, vannoi toh kikhen lou ho, hilai a hi hung theilou ahi. Hiche hin a proof tamtah um ahitai. Pathen natong dihtah a tonglou, ngailutna tonglou ho jong Pathen thuphon ahethei lou ding katahsan ahi. Ipi jeh ham itile ngailutna natongpa Pathen ahi. Hallelujah. Psalm 85, chang 10, 11 isim a ahile, khotona le kitahna kilamto lhon intin, adih le chamna kibengchop lhon ding. Leiset a kona kitahna hung kehdoh intin, van laijol a kona adihna hin vet ding ahi. Hallelujah. Tuna Pathen in adih ngailutna hiche kibengchop chu tunia hi avet lhih jing ahi. Hallelujah. Jing teng jongle ihung vil kit diu ahi. Hallelujah. Solchah bung 24, chang 24, 27 sim leu chun, mitheng Paul gospel, kipana thupha jalin, suhgenthei le manin aumin, a testimony tamtah aseijin, tunin amanuvin gamvaipo ho khut a um laiyin, ivet ahile Pathen thu jal a Juda ten amat laiyin, gamvaipo Felix kiti pa hi, tuna ivet ahile, apanmun jeh a hin, tunin apengthah thei pon ahi. Ajinu jong Juda mi ahi jeh in, Jesu apom thei pon ahi. Ipi jeh inem itile, mitheng Paul hin, counseling abol in, phat khat teng le Pathen thutan ding thu hi aseipeh a, tuna thutan ding pa, vaihom ding pa, Pathen laltouna, phat khat teng le mi jouse namtin, chitin namtin, anga adil ding, thutan ding aseipeh laiyin, ama gamvaipo leng khat ahi jeh chun, akithing jin, conviction alha jin, ahinla, ka on phat le kahung kou kit ding nahi, chetan, chetan tin, Pathen a surrender abol thei pon ahi. Ipi jeh a bol thei lou ham itile, ajinu hi Juda mi ahin, Drusilla ahi. Ama chu midang hijongle, tunia hi Jesu Christa hi Juda ten apom lou jeh a chu, tunia hi aman Jesu pom hen lang le, ajinun jong amusit ding jeh a kisihna nei jongle, Jesu hi apom thei lou ahi. Abana apanmun, alengmun, apanmun ho, apotfel ho, adalhah nom lou jeh a Jesu hi apom thei lou ahi. Tunin jong veuvin sopite ho, ipanmun jeh le ipi ham khat jeh a, chonset jeh a, tunia hi Pathen ibel thei lou nau tama tam chu. Eisuboi chu ipi ham ti hi tunin gel phau te. Nam pumpin ilungvai gel diu kadei in ahi. Ajeh chu Pathen in eihoupi nau hi akidang behseh jeng in ahi. Apanmun akhel ahi chi phat sunga hin, abang le phat atep sonin, nan kou ji nange tin, ajona teng le hin, ama Paul chu asol jin, hia chu Felix hi phat chomkhat jouvin, ama panmun hi Festus leng hin, ama panmun chu ahung khel in, counseling anei thei tapon, pengthah e, apengthah e ahilou le, Jesu huhhing pun apom e ti hi athusim kisei talou hi. Kum 2 lhingset, mitheng Paul in counseling abol a pengthah lou chu Felix lengpa hi. Hichun tunin eiho jouse jong hi, tunia Pathen in kum 2 lam lhing ding ta, eivil uva counseling eibol uva pengthah lou chu pengthah jou tapon te kati e. Tunin mipi tamtah in apanmun dalha nom lou. Ahina kisurrender nom lou jeh a, inam hi damlou ahi. Pathen kom bel leu hen tuna eidamsah diuva Pathen in eikou jing u ahi ti hi ihet diu ngai ahi. Bible Isaiah isim nauva chun, kitahna alhahsam jeh in, tuni hin, hiche nam mite ho chu achunga kalung alhang in, midang khut a kapedoh e ti chu. Ahile tunia jong eiho ikitah lou jeh a, ichonnau dihlou jeh a hi tuna ichenkhompiu Meitei te khut a Pathen in eipeh u hi chu la. Mi tampi thi uvin, mi tampi in le lou kihal e, sopite ho. Hichun jong tunin ichonsetnau hi dalha nom pon lai ve. Pathen kouna o, janom louvin anop nop bol tamtah um nalai ahi. Hiche hi pona um chu. Inam sung uva kitahna neilou jeh a, Pathen lunghanna tampi iboldoh nau hi, tunin gentheina le thina itoh nau hi, phaten igeldoh u ngai kit ahi. Hichun tunin, kaseinom chu, Gospel John bung 17 isim a, chang 17 na a pat a khu 18 lang 19 lang isim a le, ipi asei em iti a le, Pakai amatah in hitin asei in ahi, taona neiyin. Thutah chun amaho sutheng in, nangma thu chu thutah ahi. Nangman keima vannoiya neisol banga keiman jong amaho hi vannoiya kasol ahi. Thutah a suhtheng a aum theina diuva, amaho jal a chu keima kisutheng kahi. Hallelujah. Tuna i Pakai pau jong ama thutah ahin, thutah jal a chu Pa Pathen, Chapa Pathen chu leiset a hung a, tunia hi thutah seiphong a, hiche thutah chun, nalhahdoh diu ahi. Keima a naum jing uva, kathupeh nanit jom jing uva ahile, tunia hi keiman thutah a kona chu nalhahdoh diu, nachamlhat diu ahi, ati ahi. Hallelujah. Hichu ipi seina ham, tonsot hinkem lou, van khopia eiche diu, keima eitahsan chun themmo chang talou ding ahi ti aseina ahi. Thutah a chun nalhahdoh diu ahi ti. Tuna thutah lou jeh a chonset soh a um tamtah um ahitan ahi. Hijeh a hi tuni hin kitahna ngai e, inam sung uva hin. Akitah lou ho hi Pathen in avil thei pon ahi. Chonset idalhah u ngai in, inam u kitahna ngai in, tengle thilse a kona Pathen, ipi ham, Pathen ichung uva lungnatna ho jouse hi tunia hi, abei thei dinga hi Pathen lungto ngai. Hia chu Ezekiel hitam kasim, kana confuse tan. Nakitah louna laitah u chu kasuhdam ding ahi ati. Hallelujah. Tuna jong eidamsah ding uva ama le ama kikhohsahna jal a eivil u chu. Eihon ikhohsah jou lou chu la. Pathen khohsah mala a, Pathen dou mama bolte nam ihiuvin ahi. Akhuti ahile Pathen in ama le ama eikhohsah jeh uva eihung vil u ahi. Hallelujah. Hiche hi sumil lou ngai nam pumpi. CSO hihen lang, koi hihen lang, public hihen lang, chuteng le ipi jongle kitahna inei u ngai ahi. Nuijat umtah khat chu, ole, ana ngai ma uvam. Media langa la hoilai jongle, phatah a thil jouse bol ding a igon u. Peace rally ho che ding ti ho bang chu, tuna hi ipi ham la kithei talou. Kihai jeng. Mihem khat chun itoh ding tohgon inei ahile, anung amaho hi hatam vet lou ding, ibol ding chu bol ding jeng chu na. Hichu mi kitah ho natoh ngai chu. पापा ने कहा, "इंजीनियर बनो, बन गया। हस्बैंड बनो।" La, hichu ithi le kiche, ihin le kiche ding chu. Tuna hi ajet avei, hita hi kom lele a, nang suphare, ei suphare, loina phare ti ngai lou pia. Hello ha. Isei chu dih a nang dih lou le, isei doh sa chu jui ngai chu, kitah ngai chu. Ipi chu hijongle. Hijeh chun tunin ngaito hite sopite ho. Ihinnauva hin kitahna nei phot phot leu hen, Pathen in hiche chu phatthei eiboh diu ahi na. Hijeh chun Pathen phattheiboh nam mite hithei ding uva chu, kitahna ahiloule ipi ham chonphatna inei uva igam u Pathen in eivil thei diu lampi hi hakhut nai khut diu ahi na. Ajeh chu Pathen in mi kitah ho avil nom in ahi. Mi kitah ho phatthei aboh nom in ahi. Tahsa jenga jong hi vetang. Ka ngaito ahile, ipi jeh a Pathen in, Pathen houlou ho hi, ipi jeh a phatthei banga boh u ham. Tunia hi achonphatna jeh uva Pathen in phatthei boh chu. Meitei te khu tunia hi Pathen in phatthei boh chu, aboh lou ngaito hitau. Achonphatna jeh uva Pathen in vang aboh hi chu. Nu le pa jadan, lamkai jadan, chuteng le chapang ho, chuteng le ipi ham mipi pui dan, chuteng le kijatona ho, anei jeh uva chu Pathen hou hijongleu hitabanga discipline a maintain u khu Pathen asempa lunglhai chu. Hijeh chun vang aboh thotho chu. Hallelujah. Amen. Eiho hi nu le pa jalou, lamkai jalou, teng le ipi ham chapang ho lungset lou, teng le ipi ham kihomtho nom lou, ngailutna um mala a mi neh ding chu neh le hen, ei kiva le kiti jo hi chu la. Hichu iti vangbohna um dam. Amavang i kikhehnau chu, Pathen dihtah houlou ho le eiho kikhehnau chu, amaho chu leiset a phattheiboh chang jongleu, tunia hi vangam a chan diu ahin na. Amavang chu eiho hin, achonphatna chu agam chu inei u chu. Hallelujah. Ipi jeh ham le thisan vanga gamtep gam ilo diu chu. Hichu achonphatna chu tunia hi inei uva le Pathen gam chu eiho a dinga thisan a lhatdoh te chun tunia hi gam loupi ilhun diu ahi. Hallelujah. Amen. Hichu ikikheh nau ahi. America te ahaosat nau khu kum 200, 300, 400, 500 hin be jong leu hen iphah jou lou diu ahi. Ahivanga amaho toh ikibah nau chu ipi ham itile, Jesu thisan jal a tonsot gam chang dinga igot pau hi tunia ichan u kibang ding ahi. Hallelujah. Tuna tahsa lam chena themna haosatna a chu kum 400, kum 500 tunin hing jong leu hen, dam jong leu hen, America haosatna khu iphah lou diu ahi. Hijongle Pathen cha hina a chu kibang ihiuve. Hallelujah. Hia hi agam le chonphatna chu ihol uva le, hichengse jong chu nakipe be diu ti hi. Matthew bung 6 chang 33 a, Pathen lung itoh a le thil jouse chu aman eipeh diuva, tu chunga jong akitepna ahi, a promise ahi. Hia chu tunia jong hi Pathen in alung atoh te ho chu vang aboh a, ama a um te ho chu phatthei achan ji ahi. Hia chu vangbohna ichan nom a le Pathen lunglam hol ding ahi ti hi tuni hin kitahna neiu te ti hi kasei nom ahi. Pathen in athu phatthei boh peh tahen. Amen. La khat sau tin. La isah diu hi, kan lhen chu la dei lana chu 40 ahi da. Leiya Pathen tam jong, tam jeng jongle i Pau khat mai vana um e ti la chu sau tin na. Ibonchan Jesu min in ding u te. La lamkai hon, che la chu vel khat vel ni jong la kho hi, vel ni vel thum jong dei chan Pathen vahchoi la sau tin, taona item a jou teng la kan phon di taona nei diu ahi. Pentil neilou hingjing Pathen ahi. O, u le nao, nu le pa deite. Tonsot hinkimlou neina din. Lunghei jun lang Pathen hin bel un. Jouthei Pathen hinna neilou. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Vannoi khang ding sima na um khalou. Um jong um kit talou ding. Tu khang sung ngeiya Hepa, na nam deilhen ten o nei jahsah uva, jing nikho jong na kamsanga nangin na lhagao va nei vil kit diu jeh in ka kipah tah jeh uvin, na min ka thangvah uve. Na o jong ngainom nom umin, na mel jong mu nom ume, ka Pau Theng. Tunia nangma o sanga na lhacha ho o joh ngaiya, nangma o sanga na lhacha ngaisang joh houbung mi ho jouse dingin kan taopi uve. Nangma o joh an kilhen theina ding uvin, nangma sanga gam kilhen nalai jong ka dim nalai uve. Ka nam pumpi uva nama nei kou jeh uvin, ka nampi uvin nangma joh ka kilhen thei soh kei na diuvin ka tao kit uvin ahi. Kani lei sanga lengpi lei kilhenna tuni chan geiya, hilai muna na lhagao meitih kong ho jouse, na lengpi lei natong ho jouse jal in na min ka thangvah uve. Tunia na maicham mun theng kilhen ho banga, o kani lei sanga nangma lengpi lei an kilhen joh na diuvin kan taopi kit uve. Lungsung kikhelsah thei nangma nahi. Hiche jouse ding chun Hepa, nangma in danthu chu ngailutna ka khel ahitai nati nungin jong, dan a nangma houna lai ka dim nalai uvin, tuni nikhon ka nam pumpi uvin dan sanga ngailutna ka nampi uvin an kilhen theina diuvin kan taopi kit uve. Tuni na chate ho, Israel te amasang uva thina na koipeh in, hinna na koipeh in, gaosapna phattheina na koipeh in, hiche banga tuni nikhoa ka nampiu na o ka jahna uva kona hamphatna phattheina nei koipeh ho adong jong tamtah ka um tah jeh uvin na min ka thangvah uve. Na o ja hon hamphatna ka nei uvin, kipana ka nei uve. Hiche bangin ka sopi ho tuni chan geiya lungmonna nei theilou, kipana nei theilou, thanopna nei theilou, adeh a Pakai, nangma van muna goukhol theilou lai ho jouse, sum, lhagao, sum joh kilhenna lai hon, tunia ka nam pumpiu nei kou nau banga, ka lhagao u kholkhom dinga, changat khom dinga nang nei kou nau, vana gou ka lukhom theina ding uva nei kou nau hi lungset tah in tunin jong athabeh in, alhaset in, haptaset in, na o anei vilseh u le Hepa, lhagao mang ding, hinna lekhabua min chong lou lai ho jouse athah thah in, na hinna lekhabua ka min u nei jilut bepeh peh ding u ngaicha in, ka lhagao u, ka nam pumpiu, ka lhagao u nei huhhingpeh uvin. Israel te ho ana vahmang jongle Pakai, tahsa Israel ho, lhagao Israel ho vang Hepa, ka nam pumpiu, ka lhagao u hi huhhing ka chan teitei na ding uvin tunin lhagao mangthai a dingin hung tauvin, Jesu minin kipa thu seiyin, van mite chunga na lung alhei banga, leiya um van mite keiho chunga jong na lunglheina, lhagao mei ka tinauva kona na lunglhei bangin Pathen, ka nam pumpi uva jong nikhat tengle na lung achan kima, na lunglheina dihtah ka nam pumpiu ka chan thei ngeina ding uvin Jesu minin ka taokhom uve. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Taona item nina na che kit u tin, chia ding ahin, joa ka sei action chu na bol u to. Ala chom ahin, kei action bol hi ka thim pon ahinla, tunia hi ka thim mo sasa kan bol ding. Kin hin bol masang ka tin chu teng le, i bol ding u, i kitet ding u. Langa stage a nukha pen ho to, langa group ni in khan jing u te. Li lang ahi thei pon na. Hitin bol jing ka tin. Chang kitu dan khu i het talou diuvin tu khang a hon. Thinglhang a ho vang chun het diu ahin. Na tu, ita chu tu chana kilai a chang khu kitu ahin. Muchi jongle tai kilai a kitu ahin. Na tu ga chu na hin at di ti di, na hin at di ti hi tho diu na. Mol chung hi hen lang dam kom hi jongle, natu nga chu nahin at ding ti hi tho diu chomcha khat hi chu. Pastor Jangsei in veisan sanga nom jo ti, bai jo ti le. Chi lom lom chu vang hi pon tin na. Natu ti te lai tai bol diu na. Ha? Action ka tho ya chu hi, ka tho ya ho. Ko ngai lo. Natu nga chu nahin at ding, natu nga chu nahin at ding. Mol chung hihen lang, tam khom hijong le, natu nga chu nahin at ding. Yo. Ti chu i bol diu ho. Ding u le. Ding u le. Rehearsal. Ala chu sa te diu to. Natu nga chu nahin at ding ti diu. Natu nga chu nahin at ding, mol chung hihen lang, dam khom hijong le, natu nga chu nahin at ding. Na. Khat, ni, thum. Natu nga chu nahin at ding. Natu nga chu nahin at Amalanga hon bol masa tin, alunglanga ho ko lungha ding. Tuin alunglanga ho tong mo le, stage last langa ho chu bol in tong in la. Chulai a ho jong chu tong ding lo. Che pastor chunga ho jong chu. Tuin hilang ho masu kei mo le, stage langa ho na tiu. Ake ke lo na ka tiu he. Abol di la bol ho, dam ko ho, chuteng le, a dan chu iti bol lo ti na. Correction nan bol ding. Ha. Ahile, ahile. Hilang na tao le. Chu, a stage lama hon, tina salom to a bol dan u chu, mi a kiti a chu bung lou chu, a ding jan thei ku ya chang tu na mu khau lam. Ti thei lou chu, a bana, om tong lou ti tai bol lou, ti ta tong bol ai. Bol chu ti te le, bol lou chan tho ti ya bol ta bol lou ti na. Ti chu ti ngai lou chu. Ya chu bol chu ni an lang, ta ko mi le, a lim tho ngai chu, na tu la, na a ding ti ngai chu. Tun a ka sa chu, to uvin lang, Jesu min in, nung na hung ding ko le. A, them le them lom ka hin che le ta ko ang chu ma first ko le. Ti ti le ma ka ta ko. Ko ke lo le ma, zero pe le. One, two, three. Ala chu sa piu te. Ala chu sa piu te. Ready? One, two, three. Na tuga chu na hin adi, na tuga chu na hin adi, mol chung hi ham, dam kom hi jong le, na tuga chu na hin ading. Result sei da ta diu te. Ajeh chu abol khel bol kha jong ajou le correct bol de. Pastor Lamcha, Reverend Lamcha. Khat, ni, thum. One, two, three. Na tuga chu na hin ading. Na tuga chu na hin ading. Mol chung hi hen lang, dam kom hi jong le, na tuga chu na hin ading. Aphai, phai, phai. Tou tau le, tun Pastor Paoneo. Ready, one, two, three. Na ga chu na hin ading, na tuga chu na hin ading, mol chung hi hen lang, dam kom hi jong le, na tuga chu na hin ading. Ai, hallelujah. UPS tho chu na, na tuga chu, ati chu, atu jong, atu hai, ai ipi ham. Ipi ham na tu ham na ke ta lo. Ama na, bung chung jong chu ta bol le. Dam kom, dam kom jong chu ta bol le. Hiti le bol na ma chu na. Ahile, tua, Pastor Lamcha chun, na tuga chu. Atu ta lo ko, an masa. An masa jo he na. An masa. Abana hi, mol chung a ti jong chu ta kikah chu. Ache, stay, lai kikah gep lo ngai chu, mol chung. Dam kom na chu tho bi thu le na. Ahile Pastor Paoneo chu le, ama chu thinglhang a cheng kham na kai. Tong chu na. Tong chu sim chu ama i, ama ha nei a chu. A chu dam kom chu, dam kom chu ki chi be se chu tai. A khot chu boi deu ham, a dam kom chu leng na chu. Phate, phate tai, tai jang di ana. Ama chu i ham phat chu. Aphai. Ipi jong le, tunia, Galatia lama i vet le, na tutu chu, na de ti chu lo na. Mi ni tutu kya chu leiset a jong na. Ya chu muchi tu le, muchi, ipi muchi ham, an kam jong le kolbu jong ni tutu kya chu na. Kilam a chu. Ya chu Pathen a jong i, tuna i taonau jong chu ima ding che ni kya diu chu. Ni chu hin. Tuni hi, conduct pa phat hung chang lal khan tin nga tao tin. Hichun tun taona khat vei na nei diu. I taona ding uva hin, i chennau mun jouse a genthei i thohnau hi a melse tan, ajeh chu Pathen i kounau la i het thei behseh pouvin, jongle tunin India sunga lang, teng le Myanmar hen lang, Bangladesh jongle, thina manna tampi toh hi i gel a le i dip, i lai dip dap chu na. Hiche hi thina hi kana sei jing tan. Pathen ahet u hinam ti ho hi study bol lou thei lou e. Hichun tunin i nampi dingin tao utin. Pathen a lungmonna nei uva, genthei nau Pathen avilna ding ta. Tao tin. Teng le nampin. Niseh a taona inei ho hi lhasam lou hela, ibol jing uva, chuteng le hiche ibol khat le khat ikitaopi to dia. Khat le khat ikitaopi to tin, koma ho jong taopi u tin. Abana ajou a ansei. Tunia rally che ding chu postpone na kibol pa chu na. Hiche Home Ministry hung ding ati pen chu, ipi jongle taonan geldoh u te. Tua item a hi vannoi a vaihom hon eingailut thei diu kati e. O, hiche hi Pathen apan lou va le lolhing lou ding. Eiho china imacha umpoi. Hichun Pathen apan angai je. Hichun bonchauvin hiche item dingin tao tin. Hiche achaina chu Pu PS in chai kit in tin. Hichu kei phat achaina ding tan, Pathen koma tao pan tao te le. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pa Pathen, na ngailutna kachang uve. Hallelujah. Amen. Nang Pathen hing nahi. Tonsot Pathen nahi Pa, nangman nei ngailu uvin, na lungsetna nangman nei chan jeh un namin kathangvah e Pa.